jalo hami, hupita hami godang nami. Di baga seperti kenon nunga pungupi hami. Di hami namar hamarangi. Lumobi nang boru nami bere nami. Di hamuna permusik nami. Alu-alu kamu ngajo tua mata nomor tua di Batak. Gabe jala horas nunga di baik damang be dia luar damang tua mata di Batak. Alu-alu ngajo tu boros pati di tanong. Gabe jala horas nunga di baik damang be alu-alu homa tu amata raja do tu inata sori pera. Gabe namalo nami asa siajur mula-mula do inna siajur mula topa baik godang mula-mula las padomu manang godang sopa. Hamuna nama lolami ala nunga sikop roh hubo kami hudur kami anak do paromain nami sia bagas joron itu hatta majalo pas-pas padonga saripeon di bagas satikeon nang mangaliat mahami asa lihat gabe lihat horas nasida tu akati kenang roh pas-pason amat tadi bata baik godang liati.
Gabi majalah horas asal pinangido ko dang lieton na sumangol na si Boto na manotor bulu sumangolo dang ngati. Alay bulu hubereng ko panotor ta pangalia tay mangolo do hubereng ba. Berarti jago be manotor. Gabi meron ba kasamuratate. Jadi sonima didok na tua-tua dopak do marme anak dopak marme boru. Tujolo mamu penganten. Tujolo. Iya oke. Jadi, sokoni mah dihita na marang-maranggi. Didok na tua-tua, dopak ina marmemeana, dopak marmeme boru. Asa tapangido kondakta. Asa tameme ina kota di bagasa tikeo. Ra udur maida. Ina kon nami bagasa tikeo baik kondang naho bartusi. Sokonima di hamuna raja ni pamoron nami. Ala nok sikop sian hami hula-hula muna. Laho marmeme nyon anak do paromen nami. Berhitei hubasa tami matu hamuna. Boru nami bere nami nang ibe bere nami. Mo hula-hula nami. Tung masay takas do huwere kami di bagas jatik yod di las nirhata. Ima di namar hitihon na majalo paso-paso pardong asari peon. Natulang kami do natulang kami di bagas jatik yon.
Anggap matuari na mangikuti paso-pasonya mata dewata, gabi keluarga na bahagia, keluarga sejahtera. Marhiti, di baita ipatu pahamu nuang di bagas tatikyon. So mamuhay ulota, ima mamuhay godang di bagas tatikyon. Akaraja nami, molo pitung songod dia, diharoro nami mangadupok kamu raja nami. Laho mangulubi, na tulang kami dohot tulang kami na poso. Molo petuk songon ya kerajaan nami anon na buhi patu pahami holan na tulang nami dohot tulang kami na poson. Wadu pihami wulu pulu pihami. Las marwani badan muna, las marwahan itu di muna. Martangnya kamu tuh mata dewasa asa tuh hari namangihut. Di pasu dihami parkeleng muna. Asa gabe na niula nami sinor na papanan nami. Asa boy itu hari namangi dumeng ke jumagar lau patu pon nami mangadupok kamu kerajaan nami. Amba parmusik nami. Nang Roma kami mangadopor hula-hula nami rajai marga menulang di bagas etikyon. Asa baik damang majo parmusik nami godang sobai asa marsopa kami hula-hula nami. Las disomma kami mangulup-ulupi na tulang nami do tulang nami na poso. Mauliate. Aja dihita asa tor pancatusan japur betul jadi betul. Ya. Ya lanjut.
dia mau hula-hula nami. Molo petung songonnya kerajaan nami. Naboi hupatu pahami di bagas datikyon. Ima di nama kalasong. Di nama jalo pasu-pasu tulang kami do na tulang kami. Kerajaan nami martangnya kamu tu amat tadi bata. Tuari na mangihut. Asa di pasu-pasu amat tadi bata na hula kami marhiti tangyang muna. Asa gabi na hula kami sinur nang papanan nami. Asa boya kerajaan nami. Patu paun nami dumenggat jumagar sianon. Lau mga depok kamu ka diulaw na uli tuari na mangihut. Molo petung soni na boy hupatu pahame kerajaan nami. Sidok boti mahami mole ate madihamu. Gabi ma jala horas. Mau lihat ma di hamuna pergelengon nami selu na. Lain nami, boto nami, bere nami, nang ibebere nami. Waka tiki-tiki na nengro di pasu-pasu debataman na niulan ni tangamuna di balian. Di pasu-pasu debata nang papahanam muna di huta. Tugajang na kaumur di hamuna. Lain nami, bere nami, boru nami, nang ibebere nami. Asa dono nami so nendok ni na tua-tua. Asa bagot do nomor halto dulu do nomor rubian. Horas mahami hula-hula muna nama jalo tugadana ma di hamuna pergelengon nami. Batu tu. Noaik pe ala nunga rohamu pasa sobat hami hula-hula muna. Roma hami laho manabe-nabe hamuna di bagasatik. Kau sa mangaradi hamu. Mamereng tiki tak kerajaan nami. Nunga masaila sorohan nami majalo di harorong muna. Soalnya majalo elu siak kami pergelengon muna. Gabi ma jala horas. Jadi dos maruhata. Tapang ido ma hasahata ni ala nunga. Sadaruhan ni pergelengota nong sahak main na sabi-sabi itu na sida. Jadi noaing piasa tasik kopi ate. Boha di hamu pergelengon nami hamu ma mani kopi. Hamu ma. Gabi jala horas. Sokoni ma di hamu na nama lona. Gabi ama, gabi. Ala nong si kopami. Masih pahele kelekan do raja ni pamoron nami di bagasati keong. Bahan ma godang na tinahu ay tiyo binay tu panuhatan. Bahan ma si tiyo-tiyo las padubu manang hasatan. Ada dua kali. Orang. Di Hula-hula nami jabat asa mangarade hamuna. Nungarade hami pergelengon muna majalo di haroro muna. Sokoni manang di hamuna pamurun nami. Asa tomu-tomu hamun no hula-hulata. Kerajaan baton dohot baru nami. Di pasahat dongat tubutan na siya kandis sita. Ima nalolo masuk nama udurata. Asaro kamu siani. Di hamu dongat tubuh nami. Pinopersirajannya baton. Ala na masuk nama udurata udupar boru. Dohot boru ibebere nami. Asaroma homo suci. Songoni majau buah-buah nami itu kita saluna. Mau lihat ya mak, lumobi ma dihita nomor dongas sahuta teh, narosya kadis. Asar rak masuk mahita, nang songoni hamu na tutuni hutanami. Rak masuk mahita, samar suara na tutuni hutai. Lasoni manod di hamuna tulang nami. Na tutuni huta. Si jalo titi marakuk. Nah, Nung tutuni si huta. konon hula-hula Asar rak nami masuk jabak kita. margana. Wah, oke mana pola ya lusi. Raja nami. Iya. Lumobi ma di hamu saluhut na raja ni hula-hula nami. Hobar tu kor-koran emang boruta. Sokoni ma Asar rak masuk Masuk mahita kami di tu so. hamuna si jalo titi marakuk. Ya hula-hula Hula-hula nami, Bona tulang bona niari. doh manik. Dot hula-hula nami Tulang namar-marang manihut di nami, pasiat. Simba juta, doh sinaga. Dang pola marsuara rajai, gabe ma? Oh, he. Kami jabat margana. Nung arade hamuna raja nami sauh pakido hami. Kodak panang munamuni. Gabe, sokoni ma di hamuna namalo nami. Naik Roma hula-hula nami jabat margana. Baik kodak panang munamuni. Horas madirede. Oras bagutu.
jala horas sidok boti hami. Buah Baik pe. buah amang baru. Ala nong siko puasa tame har buah bir buah. Abu hudul hami. Gabe majala horas. Ala arok kubot tami na yang dison. Si pala seroa mong didok rohanami. Asa rohami madabotok kamu marsoba 10 jari-jari pas 10 sare si bajuju. Parega kamu mau beri samuna. Gabe yang baru. Songoni ma di hamula na maulan nami. Sekaligus ma di somamu do hulala nami saluhuna si jalo titi maraku. Bona tulang nami bona nyari. Hula-hula nami persia na marhamaragi. Songoni ma tapa doa siak kami bona suut. Buat tamu ma bari samuna. Parega kamu bari samuna sarohami marsoba. Tuaru pamuna. Noai pe di hamuna na malo nami. Gabi amang, gabi. Naing borot mahami pasal sopan hum nami suraja nami jabat margana sekaligus do tulang nami beserta rombongan do hula-hula nami di sono si jalo titi marakuk do hula-hula nami persian na maramarangi do tulang nami bona tulang do bona nyari asa borot kami bae kodang paborot marhite kodang mi bae kodang na alang-alang dairi. Jolo, sama jolo.
gabi ma jala horas Gabi Amang Baru. di hamuna hula-hula nami. Moro tu songoni pe di haroro nami de tangan marsoba 10 jari pas 10 jari sima jujung. Martangnya kamu tua mata di bata tua katikin nengro. Asa boy jagar siani na lawas pasaton nami marado kamu na hula-hula nami. Asa dono nami son nandok ni na tua asa titik mana tinopa golang-golang yang go pangarahut na. Otik sosadia sobani hum nami na boy tarpasatami tuamu na saluna. Debatama na manggohi pasapasuna. Imma tutu. Dok, Songoni Botiam. ma raja ni hula-hula buah. Sahata mai tateh meberek tiket teh natutu ni utu teh. Ya, gabe ma jala horas Amang Baru. Dido nama tua. Pak ni gajah tu Pak ni hora. Anak ni raja dah mau jala nama loma buat roh. Di haroro nami tutu. Dang pulut rohamu. Roh lamar sopa. Di bek kamu do song pala serohal nami. Di wabungai hamu tangan nami. Atong kata hono nami masongon ada batuai. Asa horak ni nakka main natu horak ni hotang. Tu dia pihamu mengalahkan saya tu sima dapotan akka pasamotan. Ma tutu. Sakono nami mayang boruh di do hatani nama tua bagok domar halto duluk marubian. Horas mahami raja ni hula-hula muna naung majalo lam gadama diamu Amang Baru nami sika ni naung mangalean. Ma tutu. Songoni mah hata mauliate nabuy terpasatami Amang Baru boa. Gabi jala horas. Pasahatamu mak boa abuy ra benomu perhudulan nami ate hengai rasikok besunang Baru. Gabi majalah horas ala di sodo naing anak nami nagabi hilamu na boru muna nagabi parumain nami di orohan nami naing pator-toron nami mani julu muna Naung ilati kamu hiad don. ununga Hai ko berengon nami don nonida. tapi kamu na parumain nami menotor do anak nami do hilamu Iya, ai tarida don noni. Buat ya karaja nami tagalobi mamerek tikite teh onang pauda kuitan mangalak sangap teh. Iya, gabe mak. Amang Baru. gabi Adorang sohu tulo bihami pangiduang muna. Tadani nang sahata me dipogo ni alama muna. Buaton nami do jumolo godang nami at Amang Baru ate. Songoni madihamu para musik nami. Iya. Hasa tarida hasatan nami nong dipogo ni Amang Baru nami on. Didok nama tua. Siajur mula-mula doan na siajur mula topa. Benda mang magodang mula-mulai las badomu ma tu godang sabai. lanjut So salah deh depan non. Jadi songoni Amang Baru dido lihat gabi lihat perhorasan. Bolotung pe laos disoka memang lihat laos disomah be kami memenami tu boru nami do hela nami ate Amang Baru mamereng mai tadi tikete. gabi jala Ya horas songoni nami. marahi tete laos disomah tabasa ate. Ah diamu par musik nami. Gabi. Naing Roma Gabi, memang lihat laos disoka marmeme hela nami do boru nami berkedam ma musik nau partusi.
Asimarone Tuhan, hatani nama tuai madohonon, titik mati no pana kolang parahona. Otikso sadia na boy terbaik kami, marmemehela nami dok baru nami, asimari rohani Tuhan. Godang ma pinasona. Ma tutu. Mau lihat ma, gabi jala horos ma di hamuna raja nami. Tamu ma tulau muna. Tulau muna. Alau, tahun nama holak kita na dua makarai so. Iya. Memang baru husik kopi hami mak. Memang permusik nami. Didok nama tua tinahom wal tio binai penuh tupanuhatan. Badamang masih tio las badong ma tu hasatan. Lele kita mangolu sai sahat ma putar horas tubuh horas. Jadi sokoni ma kupasa tami ma tuhamuna na tua ala nunga sikop doang ro hula nami saluhuna mamere tamuna hula nami jabat rohami nang Roma hamudo si jaga itu so. si pangano lawa do ponomuna Saya ada bahasa. dada hulit nami dada tus Garis nami pegat. Wa kamu ba kau lompani. martois marado hula bolo tu koli pedikira rajai mamita mamaso mata di bata tua katikin nang ro asaboy uja garsiano la si pasaton nami lawa do ponomuna tua katikin nang ro si titi si opamen na hurung les ni rumah Ngabat asa Sono besi pe kasih pagori si kau panganon na boy tarpatu pahami la huruf ponomuna Ide di batama baka muso. nama goi pasu Dia lama dia jalan. sudah. Dia lama dia sudah lo boka muda ni. Iya, tabaradi madek kete. Dia lama dia sudah lo dangarong ke besi bagi. Jadi soalnya mak, di nama jaro leke. Songoni memang baru. Oh, lo tulang. Aku jakok Doh, kami songo tujabu, tutur tujabu, hai tujabu pen dia Roma sudah lo. deke. Gaibe tulang gaibe. Dohe laku. Dinaung si kopa mau majalo pasu pardonga saribe ono teh. Kamu hari sih kasih kope. Tina bosonai. Las rohamuna hami pe. Songon na tutu amate do simatuam. Respect kamu, respect kamu. Marhitei di halala sini rohanami. Di bok kami do di son idahan nalas do. Bok kamu sorry dah hari. Yo mau deke Tu bagas. sumudur-udur, deke tio, deke sahat.
Pangiduan nami, pita nami bagas tang yang nami. Arong ko Udur jabu. mahamu tudulok tuduron. Tang yang nami mangudurhon anak mangudurhon boru. Tu rumah tangga muna haduan nate. Saat nunga saat tamu macalo paso-paso pardonga sarbion. Tio mamual. Inu mamuna tujuh. Abo kasih ko. Jadi songoni mabaru ko dohai laku. Tung songono penabu terbasat tami deke asi marin hortuan. Hatani nama tua marahono titik mati no pana golang parahona. Otik sosadia naboi terbasat tami deke. Amata debatama manggohi paso-pasona. Madudu. Jalang mai jalang. Nah jalan kamu mau. Masih jalang na julu nabi Iya. mah. Buat kau mah harotan situ jauh. Pau dulu hamu aja bu, sa dibagi dani. Iya. Oh na tutua. Oh na tutua. Na tutua bujo deket tai tula ulai. Ai dia. Deket tula ulai. Baik kau mah aja. Ah, baru penorobino. Mau lihat mana Ise. di luluan na toropon. Olo. Le, jumulu mah suara tulay na mete. Naso Margona Nas tu do. alaman ni si Tommy si Mamora. Buat kamu jadi jangan sorry sama dong, Margona Rina, tu Margona jamu ni. ete. Tu alaman ni si Tommy. Saya Buru-buru di son. ibe Napa bere satu nami, telu ni dekete. Le. Naso Margona. Pero nami akka hula-hulam. Madaboton uloni. Buat kamu tu jamu ni si Tommy. Tu alaman nai. Sotong manarita pertodio mo teh. Sok songoni manang dihamna dua. Do botornya Bere nami. Dina utakas sah pasu-pasunya mat paribata marhiti na posonga itu amne. Bah, sari bebas. Nga di jako kamu be pasu-pasu pardongas saripioni. Hami pe lasiem marohanami disi. Alani di hamuna dua. Gomos pangiduan nami teh. Hata nong ni jalo munai baren nong pinasaan yang mata dibata. Tuhamuna dua marhiti na posona. Ati nasi dah Dok baru tuamu dari pada muna. Tuk so jadi sirang so sinirang ni hamati anate. Ini Tong ingot Lain tamu nami ini. aman di por marojo tu Jadi son. bagi sa tikyon las Si Madela rohanami. jadi kyon. Kubok kami di son perhitian las ni rohanami. Lain nami aman di por marojo tu son. Las Roja mulai. marohamuna. ada bohado. Suak songoni ma nang deke si udur-udur deke. Sa Madela julu dek buka bu jalo rotasi. Mo na mahamu tuak karina mangihu mangat tono. Asa dohono nami tong pasu-pason ni Lei. son ne tutuai. Le. Asa bago na berhanto dia kata di rubiang. Horas sa muna mangaton. Asa ta Madela Tuhipas julu na kami dek ng tulang muna Olo. mangat. Ay sakit Jalak marah. Hartos dijagal huraso. Ini Dalam kita pakai. bereta. Ido. Oh, siahi. Apa pura aja? Sion. Jadi mulai hati mang. Tabaom ruata. Kamu parubasi tes naon da beja tes. Ini dua foto. Tabaom ruata martangyang mahita. Mulai hati madi ang lituhan di bagas sadari ona la totong asido olong ram totong gohami ang lituhan marahay pason. Tuha takas di wato ulon nami sadari on. Le, Madi le. na madyalo. Ikat hula-hula, Pamasud pardong astaripion anak do boru ni huriami. Gusto maju hula-hula. Totong mahona madongan Wala sa rapot, kami na pula mahuwas naman rapot at saka tulangan. na sida. Ale tuhat de bata. Halo, le. Ami tu do Bulan jatuh tu dah berjuamu. Ino, ina marholong ni Roha, ngaboy ni Rohi tayo ng kadalang mahasulutan mo.
Hira. baru nami. Rojamu baru nami, baru parta. Rojamu. Rojamu baru nami. Holako, ay holako do hasia. Kamu di pasar, Say kamu. to ho, Nah. say to holoro hati. Sasaja hodo hasia, naboy paso ng roha. Sa derecha, para pabitan na dilagi hasia. Sinarariyati sarado, oh oh. Parang si Johnny nagtatengos. Kotabi madolay ku. Nabuluhin sinangalan ni kulang na. Jangan lagi ka na. Not lang. Alarm na jalo. Kami dek kisir raja. Piring namin mo tu raja dah. Iba di naman Ah. Son, pesta pa Olo. Parjolo maju halim mi marede no pe pasata. Amang inang nang pe songono cuaca dang mapakurangi dilas ni rohato de nangda berkat doon nelen itu hatu hita. Jadi Tuhan muna orang tua pengantin nang songoni opung na mau liate dodo honon nami ala digokok kamu dohami di pamasu-masuon anak doho boruni huria anak doho parume muna pahopu muna ima di ulau tasa dari onni sudena marlas ni roha sudena idang alani gogo muna manginang dang alani pikiran muna alai alani basa-basa ni Tuhan do nama dongani hamu boy di ulau kamu ulaon ima di pamaso-masuon anak dok boruni huriai mardalan di bagasa dame doho las ni roha alani totong mahamu madok mauliate tutu hatta perdenggan bahasa inon. Sidonon nami tuhamu sian PPR tu orang tua nang opung na sehat-sehat mahamu panjang umur diberkati Tuhan pasu-pasu Tuhan makan ulani tangan muna di hutanang di balian pempeng serumah tua ma amang opung prengki sang songoni inang opung prengki nang songoni orang tua nyalaho pahihut-ihut akapahopu dohot pinopar muna saluhukna. Jadi sinohono nami Tuhan muna kedua memplay. Bolo kami sian PPR adong hata madog tolu inna marroha marbisuk martuhan. Bolo marroha ho marbisuk maho. Bolo marbisuk ko martuhan maho. Bolo martuha ko ulahonom mumana denggan na dihalomohon ni debata. Sada muse nakingan hata ni Tuhan na dipasa ni naposone jaga kerukunan rumah tanggamu hargai rumah tanggamu berarti harus ikut suatonomu doholong dohot kasih di tonga-tonga ni keluarga muna baik di keluarga si jabat baik di keluarga manulang dainangda ikoboy masih tiru kamu tujuan nyarionni. Jadilah rumah tangga yang berpundasikan Tuhan Yesus. Tu dia HP hamu melangkah, saya tetap Tuhan memberkati. Jadi di son, tu hamu na dua orang tua pengantin, adong dibuat kami, gatini perbuah pirnami, bek kamu moni, tunadenggan, imam manduk pahi ulau tasisa dari onni. Tung sosa dia pe, unang nilai hamu sian hargana, alai bere kamu masian, ya seni rohani PPR, nalaho mabantu ulaw ta pala ditikyon ni. So ngoni majo hata siya kami PPR mau lihat. Kamu nama na tua-tua ni pengantin madok mau lihat mahamu tu debata ala di debata ru di hamu partikian mangulahun nabalga na uli obartu adat ruhut ni adat sihabat ako ni. Molo betung arung karintangan na songonon saluhut nai kosmaro hatta dal pasu-pasu doi sian amata debata siang iya matua karin neng ro dalam kabay debata ma dihamu hahipason kabay debata dihamu akka pasalongan na romak asa totong di perdalan ni ngulumuna dalam kabay debata kapas-pasuna tu hamuna dan gajang bedohonon nami songon hata ni nama tua marohonon nami ador haduk kama
togu-togu ni lobbu adu ratiti ma togu-togu ni horbo. Diakari na mangihuton selihat debatama di hamu. Pepeng mahamu sa ormatua mangiri-ngiri pahoppu. Sahat ma tu namar nini, sahat ma tu namar nono. Di hamuna pengantin na dua, bisa bahasa Batak. Di hamuna pengantin na dua, kami yakin di perantauan melalui apapun kalian berdua telah bisa mengetahui bagaimana sih sebenarnya yang berumah tangga. Mau menjalani rintangan yang akan ada, rintangan yang mau kita hadapi, tentu kalian berdua sudah tahu. Artinya, kalian bisa melangkahkan langkah untuk membentuk keluarga, tentu sudah siap. Baik mental, moral, dan semuanya sudah siap. Untuk itu, untuk meneguhkan tekad yang ada di antara kalian berdua, sudah banyak nasihat. Terlebih-lebih firman Tuhan sudah disampaikan oleh Amang Pendeta lagi. Itulah yang menjadi pedoman hidup di dalam berumah tangga. Karena rumah tangga itu banyak kerikil-kerikil yang dihadapi. Tapi kerikil yang dihadapi, kalau kita bersatu, tentu akan bisa kita lalui semua. Gelombang apapun dalam perjalanan rumah tangga, kalau kita seiring, sejalan, pasti akan kita lalui. Ada 3 rumus untuk orang yang berumah tangga. Saya bukan menasihati, saya hanya mengasih tahu. Yang pertama adalah saling mengerti. Di antara laki-laki dan perempuan harus saling mengerti. Yang kedua adalah saling menghargai. Yang ketiga adalah saling menghormati. Kalau kita bisa melakukan yang 3 ini, itulah yang dikatakan ada kasih, akan timbul kasih yang baik di dalam keluarga. Kapanpun kalian berangkat dari kampung kita ini, kami dari PA Sion HKI Sinampang Siorbo mendoakan semoga berangkat dari desa ini ditemani oleh Tuhan sampai ke tujuan di tempat kerja yang akan menunggu kalian di sana. Diberkatilah kalian dalam perjalanan hidup, diberkati dalam pekerjaan, supaya keluarga bisa sukses, bisa bahagia menjadi keluarga tiruan di lingkungan keluarga berdua, keluarga semua, dan di lingkungan masyarakat, apalagi keluarga yang baik di hadapan Tuhan. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Jadi sangani ma pinasa ma tu STM. Roma kadok mulai ate tutu hatta pardengkap balsai ala gileo do hita toktong las ni roha sekalipun songono cuaca hujan ala ma panak kena dengkam mai tuak karena nengro. Jadi di sondanga punguhami kita nasa STM siat dus ni roha taro nama mukau songong katini boras ngadi hatai noniete di hepek koma. Jadi tuk songo sedia pendonon las marahani hasuku to bolon lama jalonate
Jadi kami anak udah piga-piga kami baik tong dong ada kata tong dong anak pasang. Pak sama. Hata. Oke, jadi bila sama mutu musuh. Do amanami do inanam dira sa tikyo. Gabi emang gabi. Iya. Jangan terlupa hona bikini bona baso ramar mea mea kita foto kali di mata masih lelea ramar jadi rodang di bulan berjalan-jalan untuk dorong tutoruan ramar masih sekolah koborohan waktu Jakarta los di sini mau gawe hasea Rantawe, orang barita, artami, malibat kata, dumsona, rohaku begeri. Alay, ku telepon tu kantor ni, memang kenai dohato, ame di dompet kau ini, oh di Amerika. Sifat, nama di dok ajrami, lagi rata, lagi sibuk, sifat sama ho. Lagi di luar kota Yabe ku berani ngomong bisi kali di dongkos seperti lagi banyak tamu pulang pergi maaf pulang pergi tralala kopi amat kapok toko bermalam ido hebengi kopi amat kapok toko ala di si holdora. Iya, maksud Nami. Asa tinahuay tiyo binay panohatan ban si tiyo-tiyo las padomo manak kasahatan. Sahat, sahat di salu, saya sahat pak, dua orang kata horas. Kurang komak, kurang. Oke, gabe jala horas, boma tu jabu. Oras madihita. Hatani tambah tua do madok tinitip sangkar bain huru-hurua. Jolo sinukum marga asabinoto partutura. Marga dia mah tulang nihela damio. Molo marga nami anggidoli marga Malau ma. Malau. Ay tong do api hulu-hulu iya mo. Berdabot-dabot jiwa naman nonona te. Pas day anggidoli malsona marang gidoli mahita sa sitong na hamu si jabat. Pamuron nami do. Gabi ma. Ido na hopatakas di hamu rajay. Bolotung penon marhite bere mo na gabe marhabarud dulita. Sotong irip hamu dondon gabe le asami. Molo Angko parhula-hula nami ngotami doy. molo pertikyanon ne pangka mahamu anggidoli. Gabe ma gabe. Iya. Jadi songoni ma di hamu parudul nami teh tulang nihela nami. Bako doy, ido kilebian ni hita halak batakona teh. Bui hita marhaha marangki nampe asing margana. Abelagi hita namar hula-hula buru. Jadi songoni mak harornami di sonwai. Nakipe ngajumulo hupatak kasami mamuka di kapaturotok teh. Dinaung ho nakin hujalo hami gudang di pasah amboru tanakit juhu namar saudarai. Pasah tami do hamu. Songo tangku na bulan anggia matutu marhiti tangku na bulan ni lam tanggoma partuturota tujuluan ni areona teh. Oh, jadi songo nima
didok akahalak bataki hami mapai tubuh hamu manuaing gabi painudun mari tesiani sisa ada buru mahita tu buru namion ala naun dialak beremu ate jadi mak ada deh totuk kenarong dulu ta tujulan nyaron bolutung penon si patah hami di jolo haha baru duli magabe ibu dia teh songoni de sebalik na bolutung haha baru dulu hami no gabe di jolo hami ma gabe ibu dia teh jalai ma ada tanuai nung ahoha taon nakit gudang dotong di jalo hami sinamo ni borutai marhiti ulo saudarion asahot patuturata nung asaha jabar juhudi pasahaton nami matong jabar marhite sinamo nang hujalo hami sian amang beruta hatani na betura wandok titik mati no pana golang parahuna otik sosadia sinamo ni borutai naboy hubasahatami tuhamu haha parhudul nami las marohamu nati ase marohani tuan digohi ma pasu-pasuna pasahama jadi songonima diang giduli nami gabe sadari oddo among giduli nami anggo sugut tulang muru hami dang songoni dang sadarion diulew ni beremon oh jadi songoni yang dihobere mungkin dang itat deho au do tulang jumulu majo hamala tewan aset tor lepo da nong mula ala tong do tutu dang puluk rohamu anggidoli majalo sinamo ni burutai di pasahat tamudo tuhami sian nasa yes ni rohamu nyope anggidoli ba salam tutabana ma dihita akka pasu-pasu ala ingok dohamu dihami tulang ni berekon dibagi hamu deba tuhor ni sinamok ni burutai marhide hide titi maraku siala saluhut sidok moleate mahita anggidoli tutuhan ala tupa dahot bagat sahat tubotarion ulauton iya betul hami tulang melate mak gabe mak be kamu mau ti budak bawa daong jadi sonot diho bere nong sisa ada buru kita sasitong na moloy habatahon oddo na manubuhok sasitong na alay ala nung saut ho di alak berekon au do bapakmu kebetulan mu se di lingkungan oddohan dang dew artinya di si boru molo aha penamasa anggo pertengkaran biasa di datutukan di solanga ma dia gudang ongkos hujabu koro isoban sekitar 5 kilo siano dai do molo pertengkaran dalam rumah tangga itu adalah hal baik itu sagawe berubah ikonarong do ke pertengkaran asagawe rong pembenahan diri ingok mai boru do tobere sajitong na ingot tobere anno pe ata kutuho arong dope ima jota ringok di jabona tebere tangi mai boru hataki be pertengkaran muna molekon gabe mangelak ala asa dingin masalah doroh tu jabu una tukan solau gudang ngkosan no doroh tu jono no di bari-banion dito songoni ma ingok malatak kito jala ingok manakining jamitani paditatay dito molo pola non perantakan muse do na maila dakola bapakmu ima hata kutu berek kudo tuburuku songoni ma hata sautik angkidoli asik kok be habarudul asik kok be ya gohyamu man notik nama ngulusi ya teh gabe mak songoni ma dihampar musik nami neng Roma kami majalang habarudul nami kamu mah musik nau partusi
marohat tamang boro. Tupong amang boro ko teh. Marhite ulot ta sadari ono teh. Dia sikop majalo pasu-pasu. Nami rap dohot hela nami. Adorang sofa satami akan nauli na ringgan. Tuboro nami. Jumulo do pasaton nami. Ima ulus pasamot. Samot asanggia tujuluanon. Hamuma manamoti nauli manamoti na ringgan. Tuboro nami do hela nami teh. Nampai keluarga baru na siguro ang gabi putus. Atong posrohan nami. Kupasatami nunuluson. Asa sa manauli na ringgan. Diro nama tua asa patik main nahujur tutovin itu tapian. Tu dia yang baru ku mangalaka sa itu sima dapotan aka parsaulian. Asa emenis tabatua ma parlinggoman siborok. Amata debata silaut tua horasma hamuna di parorot. Saat solo satu beten tegeras. Pasatami maulus pasamoton amang baru kutupang gabian. Suruh mangiu manang aka parhorasan. Pasaham maulusi musiki iliat ma. Musik. Tapi. Ano dilihat tuh. Iya. Sampai kiri dong. Ira ulas sana. Ulas pasamoton. Ulas nauli siga jebratuo. Pasahatok kumatuho ale singa sabot. Pasahatok kumatuho ito pinariho. Bagi doa tutuhan barhite-hite ulas pasamoton. Rakyat main pasti panjala horas-horas. Jangan pekek rumah dua hinggabe. Anak tidur nagrane helaku. Korupsi nagrane parumaku. Pasian juang kita diak kana hura. Bature kita diak kana hura. Pekek horas. Bain, pabulo. Ai jalo be ipasu-pasu kare jeda boruda. On Roma urus. Urus ima boru, kalas metod dim na boru. Tetap muda elang. Asa solo masabat pertian. Sata bo dipasu-pasu boru. Apa tu apa ngabian? Ai begi hamuro ai dokon. So coba kursi, mancalo ulus pohon ke benon. Iya. Ya, jadi soni ma di hoburuku dohe laku teh. Rodonyo si matuam, dah. Gudang isor si matuam. Makalason lasni rohat tau dah. Iya. Jala igot tamu mak. Nau perlu dangon. Hatani Tuhan ido nakin. Ido no perlu singotomu. Dah. Asang giat gabe rumah tangga nadingga kamu tujulanon. Jada ido si tangiak konok kami tong. Robe hami neng pasaton uluson, kalau parhitian don, nanggogo tongdo tangyang nami, dah. Ingok mai, boleh ingot tamu di gadon rumah tangga muna. Posro hamu, mangihuk do akapasu-pasu ida. Atong jalani, adorang, soho pasatami, uluson, ulus nagajang, ulus itorok rabu. Asang giat matujulan niron, gajang barita gabe, gajang barita horas. Song torok ni rabon. Torok ma akapino permuna tujuan nerawan nate. Dirok nama tua. Tubuh malatan sekoro diduluk ni purba tua. Tubuh anak mahamu tua boru. Dong amumai satu nasar matua. Matutu. Sahat solu satu botene tikeras. Wasatami uluson. Sahat mahamu gabe. Luhut ma horas-horas. Matutu. Uluson musik. Musik. Mangaliat dong, mangaliat dong. Tubuh asik baru, tubuh anak, kamu tubuh baru. Rasanya jalan mertua,
Gabe mahoboru, gabe mahoboru, gabe mahoboru, rapon helaki. Gabe mahoboru, gabe mahoboru, gabe mahoboru, rapon helaki. Dina dua gak bisa dah abu boru tuhe laki gembur horas Pasaha mamatero tuhe letak. Om Melara, elah, beri komuna roda, jangan ibarat nilai ini beri kamu. Unang ibu kamu tu perjujian. Kutu ada doda elah, rajika merminggu. Marulah kamu marulah si jabat, matur mana? Doda elah na, tu baru dah. Ima, sama dia baru. Ay bucik nai, tinggal tu aku bagas. Patur kamu. Mata sadar itu hari Soboy Sitaroni Posma Rohan Inan Borubi Dong aku gade Saur madua Horas Songoni mata pain asal teratur ate. Kita masuk bolon. Tamu kursi di mana? Kursi. Songonom. Selamat berbahagia ma itu. Nah, sauk besak kamu nomor batangga. Nah, mau ulu sau. Jangan kon saya pas ma amu. Mau pasal ulu son. Las maroham. Langsung kalian aduh. Oi. Kok nedo lang. Adong si dohonomu? Dah, kamu maju langsung anon. Baik. Musik. Lanjut Mas Ray, lanjut. Oke. Langsung. Marolo bolo totiki Anak kita buce susi Kamu sudah pergi main Saya mas rohat rumah doki Sonang di sini Tujuh pakai Yesus Tuhan di Seperti nama Kajaria Terbalas di rohat Sonang di sini Tujuh pakai Yesus Tuhan di Holong narohaki Duma sogoy bemakoi Matanado manatapan Bikor ratu mangihona Sonang tiki Dujipang Yesus Tuhan di Pergi nama Kajaria Berbalas di roha Horas setulang Jadi songoni namanya. Jadi Sara silo pagarong padua silo pakuli. Moro tu sahara pehita mando kokada dituri bekene tua te. Basara mita mando kona uli te. Sara matata ate ina mana ha. Gawe. Gureta namanya ya, gureta ya. Itu kan? Menulang. Gureta mengerti bahasa Batak kan?
Pasti bahasa Batak, melihatnya mak. Manulang juga gitu ya. Guret tadi di hop manulang. Om Mahami madongani bapak muda, molo au nama nyok kawan, opung nama. Kalau nama opung muna sa sude. Ate, oman na badokon hataon, asa tadaum. Kami tinggal di Bamatang Siantar. Dah, lain ni sa sude ka bapakmu namai, do omakmu. Ala yang kon opung mau nate, dehatannya opung mau. Molo tung hurang lebih be padogaku. Atu si mana tua-tua deh, madokata pe ngawolo salah, dan oleh tepak be. Jadi mohon maklum molotung hurang padogaku deh. Jadi siapa paran ni hanya ka opungmu, tumpe sos sude, tangyang tama ate, alai songo perwakilan. Aw manuan holan nama opung mo niya di sude popara niya ka baba mo. Molo tungabe nama dekono nang si sada hata mahami saluhun na siya popara ni da opung mo. Da jadi si dohonok ku ho ito. Lumobi to ang kutu si manulang anop. Ho baru si jabat. Jadi morung dibaga sa si matuapo anon. Unang paila, merek muda, si jabat. Ala na holo na hurang, sudah no mereka si jabat menjadi hurangan. Atong molbuti. Berbuatlah kamu yang paling terbaik terhadap orang tua. Lalu mau bisa batuang. Ikut zenek doho tu na borui si matua boru. Ate, melorong na hurang mana dia. Ikut si matua boru sulung amu bersepuna makata ate. Dos roham, pajenek dirim. Itu semua Tuhan perdulu baru be di sekitar lingkungan. Ate, da beruda, aina mo dohonok ko ay opung do. Jadi mau opung mo dokata tapola goda. Iman dan terutama ta berbuat yang terbaik. Ate, jadi dohonok ma hatannya tua-tua sama na perdulu. Kiring-kiring ma kosta-kosta, hatubuannya idolon perbatua. Asimar rohnya matari bata, dotang yang nami sana pengmuna. Atau pemangiringan atau mangiring boru. Donga muna satu nasa rumah tua. Dapol kurang dohong nate. Sahat-sahat ni solo masahat tu panggabian itu garas. Nunga sahat tamu sadarion. Majalo pasu-pasu. Sian amat tadi bata. Asima rohani amat tadi bata. Saya sama dihamu persaulia do paurasan. Patupau ni amat tadi bata. Ala budaya don itu. Beruha sian. Bang ma om mahami akan atorasmu. Ubo kami ulus. Molo uluson saya dia menilai ni. Bodoh nilai yang nonete. Ala yala ordo budaya. Baik ke pasahatot don. Asim rohanya mata debata. Ulus siga jang rabu. Torop rabuna. Ala manang di dia pemamaringanan. Saya torop ma pina permuna. Sudah pasu-pasu nya katuhan. Jadi ima satu sawote ate. Sian opung dah. Go kami bakas torhami ate. Mulai aja Maria. Ama bermusik. Gabi emang gabi. Dia bermusik. Musik. Ison dah memang gabi. Ison. Alatan udah iri dia. Baik makon setoran nama bahasa ulus kami. Arang-arang dari apa nama?
ni roha ita. Ima dinong majalo pas persaripion yan nakota sa bagas joro ni Tuhan ni marhiti na posona. Alani arong do kesepakatan STM ta. Sian STM dos roha. Oma ulus san STM do anggaran dasar. Molo nilinay ngayon ho imang nasadia. Molo arong penong hurang lubi buru patak kasommo. Ate. Bulutung sonope anggaran STM na buhay tarpasat tami. Asimat tong rohani Tuhan digoki ma pas-pasuna. Oma ulus torok rabbu. Iya, songoni mak bunguat tapi silai sabung arro do ate. Asa takas do tongi bereng mang boro anan non ala sahat do persuhian ni ate. Dua mana ki persuhian mang boro. Om mahuta, om basia silai sabung ada. Iya. Jadi tong mak adong doang karena kesepakatan tadi ate. Titin natin apa hodong las di rumah. Pasatam yang kardasar ni punguata silai sabungan. Amat tadi batamang koi paso-pasona. Pasat. Hata mak asara pak mangulusi. Jadi soni madihamu yang nakon nami. Ison rodo hami sa dong asahuta pasaton ulus torok rabbu. Unang mabereng hafal dohok gejang ni ulus nami on. Alay berek kamu masian ias ni roha nami na pasaton ulus torok rabbon. Asa pita-pita nami matong tamyang nami tamatan nomor 2 di bata. Anggiak madudu tugi jangan nyari. Gejang songot torok beribur ma pinopar muna songot torok rabbu ni uluson. Ate dihamuna 2 yang nakon nami. Soni ma hatani uluson. Musik, lo pasa ulus namami. Tu yang nakon nami, sian namar sahu tado punguan ni silalahi sabungan. Tung masailas do rohanami ima di pamasuan ni hela nami di buruna. Dilas ni rohanami hela doto boru rodo hami mangudur hoko naking macalo pasu-pasu perbagaso. Las dihatani berita na uli las hutangi hodo di mahatani apostol Paulus dikirim surat natu kuria Efesus. Dirok asa marsiha holong amma. Alada kola tuhuria Efesus hatai sakat do tuhamu aban ada tikyo. Didok matuho hela manulang ha holongi ma burukon borisi jabato. Ate. Song-songoni ditonau do tuk parupuani tuho boru pasangap ma suami. Arga bay. Ate toda asa arga kami bisinon akka hula-hula. Jadi song-songon itu nang diho aparadoli. Ate aparadoli. Tangiok ka tao. Torop do kami di sinon hangkim. Do ibotot na burut ta salhu na di sinon. Pabuan na siya buru do kita. Dari di dok kata na tua-tua mada ko si pay tubu. Molo kami di sot pay nudum. Ate asa botom mo bereng ma torop ni kami sinon nakadungat tutete. Jadi mula ati mari Tuhan dilas ni orang namin na matalo pasu-pasu perbugaso ni ho ito. Dijalo ho pasu-pasu marhiti na posonai. Ro mahami so nakasima tuam. Jala odo huto na kami tuho hela dotto tuburu. Baba pay tubudo dot oma. Molo pay nudun akahami to. Molo tung dia beka persaulian di ho ito. Dot di ho hela unang perjulo jo pabua tu bapa. Kami akay sop bapa. Mati. Asalah sorohan nami. Pabua si sada anak sada buru kami. Jadi mulai hati di Tuhan. Dilas ni rohan nami. Rodo kami sino nakakiluarkam. Bapa udah bapa tua na buru sekaligus masuk dia. Akka kami na makaulongi ko. Mabuan ulos sigajang rabu. Marhiteus yanong mamita mamasu-masu mamata debata. Sigajang maurmu. Dutun arohamu binamamuka permatang kami. Tuksongonope ulos sigajang rabu na bupa sa tame tuhamu. Songon ilo inama tuha ma. Balitang tagawit mong dalos dawuan. Arimu magabe asal ma olhamu marsibaw. Matutu. Bitang malberis o puna sumarop.
Songonot tahun ni tujulan narion. Anakmu beris baru muna petong tutoro. Matutu. Satu botian sahat matugar. Upasat tayo mga ulos otuho pabuholong rarami. Sakat mamu tujulan nyaron gabian jala horas sora. Jadi songoni mga dos marat tengah buhay ya seta jalo sora. Mawang pergor si alang-alang dairi. Tabu wain. Bado surat parning na. Oke, ngai musik sa.
Songoni mah dihamu keluarga besar marga Manulang. Siak kami rongat tubuh na tinggal di hutan. Tuk songoni pe na boy patu pahami. Ulus sitorok rabu ulus na gajang. Gajang ma berita gabe, gajang berita horas. Tung na lao berdomu sirap pe mersugut manang na itano perserahani. Na pura tano-tano rangim marsirangongan. Badat tapi badodo hami hita na marhula baru. Todita tong ma marsi gonggoman. Jadi songoni mah siap dongat tubuh nabi na rosia kadis. Bolo tu songoni pe na boy pasatami. Dongat tubuh beruta doa kena beruta. Dongat tubuh na dong na dapok mudu tahun. Perhitian tangiang siak kami dongat tubuhmu. Na sisa dana sisa do boru kita. Tuk sono pe na boy pasatami to helata do tu beruta. Las maruhamu dongat tubuh na sakadis. Songoni mah atas kami dongat tubuhmu na. Gabe mak dihamu. Sampai do ikor rapi tanonnya manipuli ulo to. Gabe mak horas madi hita saluna. Jadi sata si puli ate. Gabe. Amang namalo nami. Ulido na terpiu baga nene laban. Baik dia kami si tio-tio las padong mutu asata. Iya, ala dong sikop siak kami suhu bo parboru hasu to parboru de marga si jabat. Nang songoni dong atu nami na dong di huton. Partikianope ubasa hatami ma tuhamu hula-hula nami sinabutar doh manik. Hidup tutu ima di haror nami di apala di bere nami do iwer nami nuaing petutu apala di botarion Marcelas do tutu ima rohani tulangmu ima nasongoni do na tulangmu sayang giat ma dilas ni rohanami saya huding ganna ima parromatang gubu muna ima tujuluan ni Arion naing petutu ima songon ni isi guret ibigi hor nakingkan atani penditai ikon si pangoloy di si Manulang naksoni si Manulang petongoni dodo ikon haholongom mo do sa gugun ni tinagam sa gugun na tetem asadong dapat ima hauliot di hamna aram naking pinokot tulang bolo pe amu adong manang na persoalan muna naking alanong di paso-paso hamu ima marhite padita bolo boy pangidon ni tulang bolo adong do manang na persoalan muna ala di bagas tamiyang do hamuna pula lah persoal hamu dah jolo martamiyak kamu berdua baru mulai. Toale ma dalam pertamiak mahita. Asita mulai. Tahun ini mah. Dah. Ido dari gad songoni. Bola lamar soal hita. Toy betul pertamiak mah hita. Bola to do. Pertamiak. Baru mulai mah. Tas songoni do. Dah. Ido pesan tu amuna. Alanya hadi dokon. Aro kiat deh ya idok kosungonon. Hatani de tua. Ay takpore niya saya hanya, ay tolo dia konna. Ariro agurna baruro duglelek bute di horbo inna. Alay dihamu namanggadakon ima songon rumah tangga muna. Sebelum saja dihamu, wah ya dah luar biasa. Kosongoni dah holong mu, sa luhutu leleng dape kosongoni atong holong muna. Asal nang muap tu halak, kau dengkat doh muda, ido pesan tulang. Eko berjuang muna bersama tua. Eko berjuang muna bersama tua. Muna masih siguret, enggak. Alana, pengonon. Memang
ibu tokuhian berjodoh bersih betua. Dah, deh yang kia ma tohori. Kami pe ro tonggo alani holong ni roha. Ale boto kami hamu berenami. Saya yang kiat ma himay pangido awat tadi bata minyak nami. Saya totong matutu hima hatop. Dapotan aha natin nakita muna. Dia penililuan muna. Saya totong matutu dapotan. Ima sungguh papang nalomak kamu. Ate. Nah, jadi persongon ima songon hata ima songon siat tulak cakarami dah, siat tebing dah, las maruhang dah. Nah, oke ma, boleh ate ma. Para anak perburu. Ison jongjok kami sian tulang ni paromem muna, tulang ni boru muna. Duhut seluhut nak hula-hula muna. Batu duhun nong merlas ni roha hita di bagi satikion. Naung majalo pasu-pasu pardong astarepion, anak muduk paromemu, boru muduk helam. Asa dapat matong di hamu pasu-pasu, songon idok ni tua-tua. Ador haduka tong, ihot togu-togu ni horbo, togu-togu ni lumpu. Ador hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng mahamu saur matua, saha tu namar nini, saha tu namar nono. Suak songoni mari hamuna dua bere. Nungatuk saha be pasu-pasu pardong astari peoni di hamuna. Ele-ele pangiduan nami. Sitok kamari hamu na gabi perselisihan nate. Mulutung boy pangiduan nami burjuham. Burjuhamu marnatoras, burjuhamu martulang. Mulujol mana burju martulang, asirohannya mata de bota dapok pasu-pasu dia teh. Asa dapok matong di hamu pasu-pasu sokon nidok nina tua-tua. Asa tuan lata tok sikori di dolok ni purba tua. Tubuan anak mahamu tua baboru, dongamu ya tong sahat saur matua. Jadi mulutupe. Songono karoro nampi pasatun ulus torok rabu. Songo torok ni ulus somma sogut. Torok ni pinoparmu. Songo gejang ni ulus somma tong, gejang ni umurmu, gejang berita horasate. Alani. Hafal tipis peon, las marohamuna mengulusi badan maut, mengulusi nang partodium muna na dua teh. Dihamu bertarius nama lo. Asa hupasatami ulus ni pamatang ni berenami dot, di berenami on. Dongani hamidoh uning-uning kami, wema nariburi-buri. Harap
toru Matu matuka Hai moloboka Dabura dura Dura tu toru Matu matuka Anong masara Siyaw di pataka Napasakali Manukumaka Kasongong padu Nihulus nirai Lumasing kosi Kamarhasoan Kasongong padu Nihulus nirai Lumasing kosi Kamarhasoan
tamani kopi. Asa emenita badua ma parlinggoman di Siborok. Amat tari batatok siliot tua horas delagabe ma hamuna saluhutna di parorot. Diamu pertarias nami nama lo. Asa tinahu mamuel tio binatu panuhatan. Baik damang di hati tio lasu ihutom ma tu hasahatan. Leng hitam mengadu saya sahat ma tukar horas saja horas batutu horas. Songoni ma dihamu salu naraja ni hula-hula nami. Hata melihat ma dawo terpasat tami. Bulutung pe akaraja nami. Nung sikop pesat tamu katami yang mu siano kita mabu akalakat taman obo akabagasta. Sayang dia matuat di bata madongani mangaramoti pasatok kamu satu dung muna. Songoni ma hata melihat nah pasat tami tuamu salu na raja ni hula-hula nami. Mau lihat ma. Jadi songoni ma amang baru. Ada orang sohosi kopi hami. Bota muson, aka titipani. Dekamu. Oma, oh ini maju dulu mana? Belum. Tuh. Tuh mak dapur. Hah? Yang mana tuh sebelum? Tahu tuh. Di nang sikop hami saluhut na siya kami hula-hulamu nang dohot aka hula-hula nami. Pasahaton ulos na gajang, ulos si torok rabu, pos roha. Matinangi ma debata. Perhitian anggo ulosi. Tangyangi mati. Saya sahak matang yang nami tu debata pos roha 7 leon. Gawe rumah tangga nahasea nasida 7 leon. Jadi soalnya memang baru. Tung soalnya pe ulos na boy terpasahat tami dalam nami pasaton na kapaso-pasoi. Titit na tinoba bolang parahona. Songoni beulus na boy tarpasa tami asi marewahan ituan digohi paso-pasona. Matutu. Dihamuna hula-hula nami na maranggi. Sok-sokoni manang dihamuna. Tulang nami si Jalo titim marakup. Bona tulang nami. Rapak masuk mahamuna raja nami. Hule kami partikiano tuhamuna. Sok ni ma tuhamuna apa upudi ba? Sok ni nang pereni ba? Aman ni preki. Sok ni tu ho berpaupu na may ba tu ho. Dia naik si menulang. Hami siya pung muma. Siya pung muma hami so si mamora. Ima dohot upumedi sana siyang gurbinu ang babatok kami. Mereka si mamora. Jadi tuk sok ni perera paupura hami akatulak. Torok sopiga. Kalau ragam nong agurak kami yang tu nomor kurang murisol. Sok ni pejono dia roro nami bere di bawah tikion. Mapuanulos asala sorham do urus di bere mon urus di tau di ho sudah non bere. Jelas ya si marwani Tuhan. Tuhan anak mau tu bapor sudah non. Ya bere dah. Ani pulina. Oh. Lanjut. Lanjut isa musena, non, mikronom. Jadi sokonima dihita na sa suton lumabi opu perengki rotuson. Opu perengki. Mana ada Tuhan ini? Ada cur udah nusri. Udah kami, turang shopping. Tangan kami. Alai. Yo itu. Yo. Mana bobo itu? Mana kudulam. Kayak udah. Mana baru. Terus ramu. Tangan kami shopping. Udah. Kayak mana baru. Alai. Masih orang. Sore berami, anon, cop. Gabi. Nah, berlanjut musa ise. Nakin, siya si hobi ngate. Kupasa tami mamusay tu hula-hula nami na maramarangi.
Siagian. Jadi ihlala roha dihamura jadi yang buru nami malulang dina pasau ulo sopo pasat tami hata nami katuwire nami kamang buru. Cara hata mita isina perjolo nak kini culon. Dos marohata, jala dos marohani mo hula-hula nami sa luhuna. Molo tuk sara be silo pagarong 2 silo paubi. Tuk sara be silo kokara sudema dabotan uli. Gabi. Be, ngaboy be, atau tape mata cal makodang ate. Amang permisi nami. Songonima di hamu parmusik nami di narama baik kado hami tu bere namion pekau menjagodang natabune unang lalap di arta portibion. Gabe. Lunang lalap di atas portibion,
Pengna. Oras ni bungota mau lihat teman di Tuhatta mau lihat teman nang dihamuna hula-hula nami salukna. Diharoro muna di jauh-jauh nami. Diharadion di rohamuna. Di bagas satikeon ima di naong bajalo pasu-pasu parduka saripeon. Parumain nami do anak nami sa Tuhatta merhite hurianai. Alani rohamu hula-hula nami. Dibawa kamu siluan di tangan muna ima merhite ulos situr orabu. Senggiat matutu panggiduan nami tu amat tadebata marbarita gabe marbarita horas pe ulus nagajak naung pinasa muna tu hami raja nami. Jadi Roma hami tu hamuna lahu pasa asobani hub nami asa atur hamuna barisa muna alai raja nami maulo tu songon dia penda sobani hub nami na boy cipasador nami tu hamuna unang manarita hamuna so nandok nina tua dak sudah inna purung yang gososakot jadi parira. Dak sudat ula nami meradu pukamuna ula nami. Napa penan di tangan nami na dia. Matutu. Noai pe dihita hasuhuton. Asa hupita kodang mengarade hita, ngarade behita. Gabi. Sokoni ma dihamuna parmusi nami. Lao borhak mahami, lao manoba hula nami bagasat tikeon. Pataru hami merhite uning kami. Baik kodang na alang-alang dairi. Ero. Ya, atur maberi selamat tulang, opung. Ya, masuk.
na sadu na akara jani baru. Jadi pe tuamu na sadu na akamang baru nami. Gabi jala horas, jolo huamolet kami jo. Jadi songonima di hamuna hula-hula nami saluhuk na hula-hula nami na marhamaranggi. Molo tuk songoni pinaboy tarpasa nami sobani hum nami mararupuk kamu raja nami. Dang namang hula koli tami. Mararupuk kamu na hula-hula nami saluhuk na. Martangyang mamutu amat tadi bata. Tuaka tiki-tiki na nangro saboy ujagar siani. Nalao si pasaton nami mararupuk kamu na hula-hula nami saluhuk na. Songan dok na tuwa-tuwa rondon nami raja nami. Asa titik main na tinoba golang-golang goyang go pangarahuk na. Otik sosadia pe so panihum na hupasatami mararupuk kamu na hula-hula nami. Debatama namang go i paso-pasona. Sidok bote ami raja nami. O ina ma dos rata. Gabe jala horas sokonima di hamuna namalo nami. Asa tinahuai tio ma binay tu panuhatan. Bae ma si tio-tio las padau manang hasatan. Jadi songoni mak tu tulang nami si jalo titik baraku rajai marga malau. Molohami perkelengom muna si madulang margana. Ngamang aradi be macakur rajai. Alani marsuara majar rajai. Yo ito dohot leku. Tadlumui ma diho bereku songoni nang buru nami. Tangi hojo itu nami on. Sasitong na ito borat situtudo rohanami ibotomon laho mangadopi ulon ni berekon alaniaha amang boru persaut sabil tangihon amang boru omma sa telak-telak na hatabatat na madok ilakay pak na puri pak na jolo. Molo logika na dang buhay ilakay. Secara logika pun dang buhay ilakay pak na puri pak na jolo. Alay bere. Molo lang yadupi hami ulomon. Dako maben na sala. Bapak nguroro omakmu. Sasitong na bere. Dadung na hiado pe. Roho manikir tangga ni jabu ni tulangmu. Alay sonari ipartikiano bere tugokku maho martongani bagas dihamu akkai bodokku sodung ador si payudi udono omma liani liana ham di tulangmu terjadi mau dilakai pak naburi pak najolo jadi nauro isi bere singkat-singkat berdoa sang pala dikejangna mau tunggu orang pebeng mu bere nak kebeng midiau. Holong miro hamido tu hami nomor tulang. Orang pe guti-guti bapak mido omak men. Asa sangap pami. Siapa orang gora tu bang? Ido na hudok tu bere. On ulahon taulahon denggam mau di rumah tanggam. Alai ondo terjadi sesongono di halak Batak. Belum ada pernah. Belum ada. Mau warung dole bere naung ibu toho songono pawo tu kami naung kejadian si songono jadi di ho bere hataki bere bado pahala di tu dang narimas dale de bere jadi sonari be bere Jadi songono do tak pahohom sauti. Jadi songonima di hamuna hula-hula nami di jalo titi barakup. Raja nami tulang dangna pajulugugu hami papudiu. Marsi tulangi mahamu mede butu apuan. Bohabai non raja nami. Nunga
pasbe dang na targula tabi. Nari hai pe utak kasih doi nang udakon. Ngaboy haro songonon. Horo mangada tiro beniko nganggo di sabau ngaboy songoni. Jadi sonari di batlas di batakas rajai di tongan di mangajana. Pos maroham martangiang mau to mata di bata. Martangiang mahami to mata di bata. Asaboy dapat tonon nami amuna. Marhite batak tai. Songoni mata padoa siya kami. Tuhamuna hula-hula nami maleu. Dati mamang boru itu saking hatak ko mang boru tu berekon. Ala ni berekod doha niya saro. Dang na berekos si ben nasala. Gitu hatak ko mang boru. Jadi sonari be. Ada na songon dalam tegang duh bereng ibotokon. Dang buy songon itu. Udah honon nami do na ringkat tu bere nami on. Jadi sonari be bere. Unang lam markadeng-kadeng naik akai musen non. Tulsi ora nami marbere hokko benon nami do ditikion. Saluhud do akka inang udam, inang tuam, songon inang opungmu, tulang nami, siringo. Jadi sonari pe, bere. Apa honon nami matuho ulos sigodang rabu, manang si gejang rabu, asa song gejang ni rabu, ima do godang ni rabu nai lae bere diho sogut tujulan nyari nang keturunan. Ingot lae hata jamita nak kining ikon na saling do mendukung di rumah tangga. Tang pala gejang behata lae amang permusik nami. Oh tulang, no tulang nami siringo. Arong do hatamu tulang. Jadi tapi gorong ma di yang baru nami. Marga malau, memang tohori ang pro malau, roh hamu martongan ibagas. Nami, nanguli pahopum tulang nemo, tor uduraku tulang nemo, tuham yak katulang mo. Jadi songoni madi ho pahopum, disuruh roh hami mo, tugini tulang mo. Bolotong songo dia penon, ulos nabu di pasar opung mo, songon ulos negajang, gajang ma umurmu. Gajang berita gawe, gajang berita horas. Diyon nami mulai setikyon sa tuarena nang ro. Sahut aro hita. Sitoro rabu. Sitoro ma songo dia ma ni rabu ni ulo somar sugut. Songo ni ma toro ni pinopar di pahopok kubawa ro nang di pahopok kubaru ate. Songo ni ma hata sak kami tulangmu amang baru malau. Puasa tay matik itu hamu malate ma. Nah malate tulang. Ihamu boru nami, boru bere, ibe bere, arong do lenom muhata sakababa. Di lulun na pinarsangapan na palagi pihak ni Manulang. Maunya ate mama, idus ni rohamuna, mangadobi, ulun niya nakon, di hoanggiyo maprengki. Tole manggi manang songod dia pianggi dangal usamoy anggi toy ma nang dus ni roha di singo do na bino ni botot alusi ma olo ito dabe mapaso-paso di hami do borumon do beremon adong do tikini na uli na dinggan topotokku do bagas ni dong tay do bagas ni botokku ido do honom manggi asana borun di reja sigwajari do honya nanggi ikut songoni do inang asaboy dapat paso-paso galing tan na tulon ikut mersi pala basar roha do di hulani do sinonok putuho unang gabi mata hati ni rohai bodan di botot taon do di ho bapak perengki ikut songoni do anggi mengelusi kahula-hula ay po dari dang nagabi sugo ni rohana ima mereko ayang ko sugo rohana dang rohami ison rapa do kay botot taon do tulang pasiringo jadi sonanggi unang gabi songon na aci roha manang songon dia pian non dan gabi singoto ni udah nih jala pataba ringgas ni macari tujuan nyarion anggia mulai sao parumet taon tabba di hamudos ni roha tabba pasu-pasu tabba pasaria pasamotan dia nak taon nang songon di hamu moliate ma di pihak ni Manulang naripahamu mangudurhon yan akon nami odok parumen nami on moliate gabi on gabi to gabi parmusi nami alang asopa songon na tegang bajo musik na nariburi-buri aga tegangon Gabi emang gabi.
Iro, dapat tok kamu mah pergi boton. Maurus manogu do parpudi be. Iro. Oh iro. Atau gulot sama. Oh baca musiki, baca musiki. Terlapis, terlapis. Ala, ala, ala. Iro. Majalah gawe.
Mulai hati mga dito hatta pernengan bahasa. Hipas doa kerajai mendapat kami pemurumunan bergabanulang bergana di baga seperti kenon. Raja nami, Raja Bolon, tulang nabasa, opung doli, opung boro. Nakaning di bahasa tamu tuhami. Ima parbuai pir, parbuai sakti. Anggit matok pir mapoki baul-baul pasalongan. Pir matok dinami perkelang kumpuna luju-luju madalan ya kapasamultan. Maka pada itu si Raja nami di bahasa tamu do ima ulos na marabu, ulos na gajang. Anggiat matutubar hiti tangyang ni Rajai. Asa gajang mabarita gabi. Gajang mabarita horas tujulan niyo tupahan na mata na bertua de bata. Raja nami, Raja Bolon. Opung doli, opung boru. Mula tu pinakaning. Aduh dia kami orang di keleng muna. Marfamaya ti barhamu Raja mi, Raja Bolon. Martangyang mahotamat na bertua de bata. Anggiat patokan namin itu gabi dan ulan namin sidul napapanan namin. Asa adong, asa mangingot kami. Dia ka ada siapa tahu ni. Nalaw pa sa to namin so banere so banere namin to ka ada namin yuti. Alani Raja namin. Alanung ka di basa tamu nak kasilas roha muna to hami berkeleng muna. Hami betong. Roma pasat to sa roha namin to hamuna. Manang to dia bekar Raja ku Raja Bolon. Molo tumpe holot tangan bersob hami. 10 jari-jari uduk doh si majujung nabi. Hatai nama tur di kota Raja ku. Yang sudah indah saku pulungi nang sugawi baluya. Yang sudah pasal nami sopan dium nami tahu Raja Bolon nami. Molotung pes zaman tangan nami sosadia. Alani Raja Bolon opung doli opung boru. Asa atur hamu aba bersamuna asa roh hami manoba rajai. Opena malo nami. Asa rojo hami manoba raja nami. Imbesat maraku. Raja malau nang songoniak tulang ni raja ni tulangi. Badamang mga kodang na nariwuri-wuri. Gabi. Gabi ma. Yeah. Sudah ditata coba tulang tak. Bersongong bersama berjumpa. Jadi songoni mah pulang na burju. Opung doli opung boru. Bolotong songoni pe na butra patu bahami song soban ni nami soban ni uhum nami. Pelis betul israzakku. Bolotong holi pina-pina kenami. Pertanyaan mohon tamat tanah bertua di batas agawi dan ulam nami sinur paparan nami. Asa adong na jumagar saron patron nami lau pasangapun rajai. Bolotong adong nak orang lebih. Terlebih mah dia kesalahan nami ke rajaku. Ilok na tua-tua. Asa harus tahu mesti. Dotok na nanduk na tutu. Walau tu dia beak ke kesalahan kami.
Amat tadi batama na mga abula-abula tira sa bulo natin. Jadi ada orang so ibasa tami bertiga non ba. Adong inda idokon nakaning. Oh ido langsung majote. Una pula setermanot terjote. Mau lihat yang mamang Sidi usip baru di sude akka uli ni rohamu Tuhami. Allah. Kami memang baru sian naso kiriman nami doi. Ibek kamu songoni marbunga-bunga tangan nami. Alai tong do di ibek kamu do bagat sude udangan nami on memang baru. Setuhan majalo hamu balos ni sude memang baru pepeng saruma dua mahamu keluarga manulang. Mulai saya dari usaha saling na. Iya betul telang. Boha, dang lanjut be ngabe? Lanjut. 5 menit. Ai dah sidi usip putus anak kan ni. Nombi kon na sabalana. Mano kerhebik lo be? Tong jalo malaguna na ahal laguna benom mo. Ngayon ko betul lang si birong-birong hina. Kami beriben ni parumaikon. Baik kamu jo si birong-birong alak kana biro kami sudah. Oh, lorot lang. Olo, tayo na biro. Kapados majota hitta, manang talahata majotura dan itulang tema hula-hula mereka malau, ala situasi na mabain.
Jalik kuma menyeberang delen nong siapa tahu lewat mobil ate. Buah di tanah Marangi. Isomma tawai warung. Asa Memang ditunggu. baru ala takas tu minotong ladit. Olo. Asal manang taulahon ruhuti. Olo tulang. Anon kebetulan baru komok ne. Oi do tulang mo siya olo. Summa taliaton. Iyo. Ala summa kami minum. Ima pagiduan na baru. Buhan mo lo hira na ba manlaw manduguin no tulang kan atas soda video sa di kursi itu son. Iya, sasong na pas. Olo ate, olo. Olo, beres ba tulang? Nambah mi ko tulang na. Alekap ang gua. Nung apa yang baru talanjut mah? Iya, gabi. Jadi diho berekku dohoto diho buruku. Di partikyanon tugun nami maho martongani bagas. Marhite ulos sitoro rabu sitoro maribur. Anggia mabere dohoto boru songon torok ni rabu ni uloson dohok riburna di keturunanmu sugut anggiat memasuk-masuk tuhat tade bata jala ingot tetap hata ni padita na sinak kining na di garejai holani do hatak kutu hobere sonari pe amang parkosin nami lautugun nami nama bere nami on martongani bagas baik kamu mah nah partusi parkosin nami. Setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanmu? Itu masih setialah. Setialah. Setialah sampai mati. Berdoa berdoalah. Berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus. Berdoalah sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanmu? Hidup masih berdoa. Berdoa. Berdoalah sampai mati. Setialah. Setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah jawabanmu? Hidup masih setialah. Setialah. Setialah sampai mati. Berdoalah sampai mati. Saat selalu saya sahama untuk berpeasa. Lele kita menolu saya sahama. Orasan itu di dalam mulut. Obeng aktif Acara ini dipersembahkan oleh Glenn Musik. Ima bere. Ay kutugu hami hamu martongani jabu. Jala laus dikatami do hamu sa gabesada. Songo pangikat ni ulo somma bere. Parohaot di hamu sebagai suami istri. Ima hatani tulang dohoto boru siak kami. Molate. Mana nanti? Atur kamu mah setor. Itu baju tulang nih kuda dupi. Betul baju kursi apa 10 sani leh, emang baru?